Ikaze nanone uyu munsi mu gitondo cyo kuri 26 kwezi kwa 11 2025 reka rero tuganire ku makuru atandukanye akomeje kugenda avugwa. Ni byinshi cyane bikomeza kugenda bigaruka by'umwihariko muri Burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Uwitwa Olivier Nduhungire Jean Pierre, uyu ni minisitiri w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane mu gihugu cy'u Rwanda, ageze rero ku kibuga cy'indege cya Goma muri Burasirazuba bw'iki gihugu, avuga amagambo akomeye cyane asubizanya na perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron. Iki kibuga ko gikomeje guteza impaka zikomeye cyane, yaba ku ruhande rw'u Rwanda, uruhande rwa M23 ndetse n'uruhande rwa leta ya Kongo, ariko kandi no ku ruhande rw'igihugu cy'Ubufaransa, kuko bijya kwemezwa ko ikibuga cy'indege kigomba gufungurwa mu mpera z'uyu mwaka. Byaturutse i Paris mu gihugu cy'Ubufaransa n'amagambo yavuzwe na perezida Emmanuel Macron, yaje gusubizwa biciye mu itangazo ryaje gushyirwa ahagaragara na Laurence Kanyuka, umuvugizi wa AFC 23 mu bya politike, avuga yuko ibyo bihugu byombi, Ubufaransa ndetse na leta ya Kinshasa, badafite ububasha bwo kuzafungura kino kibuga cy'indege cya Goma. Reka tuze turebere hamwe amagambo akomeye cyane amaze gutangazwa na Olivier Jean Pierre Nduhungire, ni minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda, asubiza uwitwa Emmanuel Macron wavuze ku gufungura ikibuga cy'indege mu mujyi wa Goma kugira ngo byorohereze ibikorwa by'ubutabazi bikomeje kudindira muri iki igice cy'Uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni byinshi kandi bikomeza kugenda abivugwa, gusa ndaza kubabwira yuko uwitwa General Sultan Makenga, uyu nguyu ni umuyobozi mu bya gisirikare wa M23, akaba yamaze gutanga itegeko rikomeye cyane ryo gufata mu buryo budasubirwaho umujyi wose wa Uvira, hanyuma rero bikaza gushyira iherezo ku barwanyi b'ihuriro ry'ingabo za leta rero bakomeje kugenda bagaba ibitero bitandukanye kuri umutwe wa M23 muri Kivu y'Amajyepfo. Ni itegeko rikomeye cyane, ndetse nawe bivuga yuko yimanukiye n'ingabo ze, ndetse n'uwitwa Major Wiringoma, umuvugizi wa M23 mu bya gisirikare, nibo bari imbere ku murongo w'urugamba, aho rero bakomeje guhangana n'izi ingabo n'ihuriro ryabo Wazalendo, FDLR, ingabo z'u Burundi. Ibi rero byateye ubwoba bukomeye cyane mu gihugu cy'u Burundi. Uwitwa Neva akaba yabuze aho rwose ahungira kugeza magingo ngaya, ihurizo ryabaye ihurizo, ari kwibaza icyo agomba gukora. Ese ndohereza abandi basirikare, ese bagera ku 10,000 nohereje bo bamaze gutanga uyu musaruro kugeza magingo ngaya? Ibibazo rero byakomeje kuba byinshi cyane, ndetse bivuga ko byakomeje no kugenda bikurura umwiryane mu ngabo z'igihugu cy'u Burundi FDNB. Hanyuma kandi ndaza kuva kuri ingingo, ndaza kubabwira n'andi makuru atandukanye akomeje kugenda avugwa. Mbabwire ko ahitwa muri Kirungutwe M23 rwose yamaze kuhafata, ubu ngubu ikaba ihafite mu maboko yaho, akaba rero ari muri Kivu y'Amajyepfo. Hose turaza kugenda ducishamo amaso tureba ibikomeza kugenda abivugwa muri rusange. Turaza kugaruka mbere mu gihugu cy'u Rwanda, duce mu butabera, mbabwira ibijyanye n'urubanza rwa Beatrice Munyenyezi ushinjwa ibyaha bya jenoside. Ubu ngubu rero akaba ari kuburanira mu gihugu cy'u Rwanda. Hanyuma ku rundi ruhande ndaza kubabwira uburyo Zelensky, uyu ni perezida w'igihugu cya Ukraine, yakiriye umushinga cyangwa se impinduka ku mushinga w'amahoro agamijwe kuboneka hagati ya Urusiya ndetse n'igihugu cya Ukraine, imirwano igahagarara burundu, n'umushinga wateguwe na leta zunze ubumwe za Amerika. Volodymyr Zelensky, perezida wa Ukraine, yagize icyo atangaza ku mpinduka kuri uyu mushinga. Byose reka tubigarukeho. Ikaze kuri aya makuru ku buryo burambuye. Duhera ku kibuga cy'indege cya Goma, aho Olivier Nduhungire Jean Pierre, uyu minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda, akaba yasubije Emmanuel Macron washinje AFC M23 kuba inzitizi ku ifungurwa ry'ikibuga cy'indege cya Goma. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga Ambassadeur Olivier Nduhungire yasubije perezida Emmanuel Macron w'Ubufaransa uheruka gushinja umutwe wa Alliance Fleuve Congo M23 kuba nyirabayazana yatumye ikibuga cy'indege cya Goma kitongera gufungurwa. Emmanuel Macron ubwo yari muri Afurika y'Epfo, aho aheruka kwitabira inama ya G20, yavuze ko Alliance Fleuve Congo M23 n'abafite ikibuga cy'indege cya Goma nta mbaraga bigeze bashyira mu kongera kugifungura. Minisitiri Olivier Nduhungire rero abinyujije ku rubuga rwa X rwahoze ari Twitter, yibukije perezida w'Ubufaransa ko gufungura kiriya kibuga biri mu nshingano z'ibiganiro bya Doha. Gusa ibyo nawe yagaragaje ko ku itariki 30 Ukwakira, ubwo yasozaga inama igamije ibikorwa by'ubutabazi yabereye mu murwa mukuru w'igihugu cy'Ubufaransa i Paris. Uyu mukuru wa diplomasi y'u Rwanda rero yakanye ibyatangajwe na perezida w'Ubufaransa ko M23 n'abafite ikibuga cy'indege aribo batatanze umusanzu wabo. Yibutsa ko mu nama y'i Paris
nta mwanzuro wafashwe w'uko ikibuga cy'indege cya Goma kigomba guhita gifungurwa. Yunzemo ati Perezida Emmanuel Macron ubwe yagaragaje ko ibyo bizaganirwaho i Doha kandi ko na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'Ubufaransa yabishimangiye mu kiganiro n'abanyamakuru cyo gusoza iyo nama yaberaga i Paris mu Bufaransa. Bwana Nduhungirehe rero kandi yagaragaje ko amabwiriza agendanye no gufungura kiriya kibuga cy'indege cya leta yashyizeho anyuranyije n'ay'Ubufaransa kuko Kinshasa itakigenzura mu buryo nye bwa nyabwo iki kibuga cy'indege. Umukuru wa diplomasi y'u Rwanda yagaragaje ko bidakwiye gushyiraho amabwiriza hatitabwa ku bagenzura ikibuga cya Goma kiri mu maboko ya Alliance Fleuve Congo M23 kuva mu kwezi kwa mbere uyu mwaka. Ku bwa Nduhungirehe rero inzitizi nyamukuru ku ifungwa ry'ikibuga cy'indege s'ubuyobozi ahubwo ni umutekano. Yashinje Kinshasa kugaba ibitero umunsi ku wundi ku birindiro bya M23 ndetse no ku bice by'abasivili b'abanyamurenge, ashimangira ko kiriya kibuga rero kizafungurwa ari uko ibyo bitero byamaze guhagarara. Yibukije kandi ko mukumve neza ko ku itariki ya 15 Ugushyingo mu biganiro bya Doha agaragaza ko kugira ngo abantu bahabwe ubutabazi mu buryo butekanye burambye kandi butagira imbogamizi ari byo byo kwitabwaho. Ashimangira ko Qatar ariyo igomba ari gukomeza kuyobora uru rugendo. Qatar ati niyo igomba gukomeza gukora iki, kuyobora ibi biganiro ndetse no kugeza ku ntera nziza izatuma rero ikibuga cy'indege kibasha guhita gifungurwa. Hanyuma General Sultan Makenga abasirikare be ni ukuvuga ngo itsinda ry'abasirikare ba M23 bamanutse mu bice bitandukanye byo muri Uvira, aho bafite gahunda yo kubohora bitarenze iki cyumweru tuzatangira ku munsi wo kwa mbere. Bafite gahunda yo ko bagomba kuba bafashe uno mujyi wa Uvira hanyuma bakaza gukomereza no mu bindi bice bitandukanye. Akaba rero M23 ivuga yuko yamaze no guhindura uburyo bw'imirwanire, yamaze guhindura strategy aho ubu ngubu batabasha kuvuga nyine uburyo bw'imirwanire uko babuhinduye, ariko mu by'ukuri urebye imbaraga barimo barakoresha n'uburyo ingabo z'u Burundi ndetse za Kongo bakomeje guta ibirindiro bari barimo, bigaragara ko koko M23 ifite uburyo iri gucana umuriro waka kuri aba barwanyi bagakomeza rero kugenda bata ibirindiro bari barimo, hanyuma rero ikarushaho kugenda yigarura ibice bitandukanye. Ni nako byagenze rero ahitwa muri Kirungutwe. Uyu ni umutwe wa M23 rero muri ukaba rero wamaze kwigarura agace ka Kirungutwe ko muri teritwari ya Mwenga mu ntara Kivu y'Amajyepfo. Imirwano yafatiyemo intwaro nyinshi cyane nk'uko amakuru atugera bivuga. Usibye Kirungutwe M23 kandi yanafashe agace ka Kimbiri muri teritwari ya Shabunda, aho ingabo za Kinshasa zari zimaze icyumweru zihungiye muri kariya gace nyuma yuko zari zimaze kuvanwa mu kandi gace nabwo M23 bacanye umuriro utazima. Izi ngabo kandi zigaruriye agace ka Nyarubemba nkuko imboni zacu rero ziri muri kariya gace zikomeza kugira zibigarukaho mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ibintu birushaho kugenda bikomera cyane muri rusange. General Sultan Makenga abasore be rwose bafashe imbunda, bafashe ibikoresho bikomeye cyane, bagiye bambura izi ngabo n'undi cyane cyane ubwo bafata ku mujyi wa Goma ndetse n'umujyi wa Bukavu, baramanuka bafite gahunda y'uko bagomba kubohora ibice bitandukanye vuba. Ati kandi gahunda no gukomereza mujyi wa Kinshasa bigashyirwa iherezo ku butegetsi bwa Perezida Felix Tshisekedi wagiye wirengagiza kenshi amasezerano bagiranye ni impande zombi muri rusange. Ngibyo rero bikomeza kugenda bivugwa mu bundi bice bya Kivu y'Amajyaruguru, naho imirwano irakomeje muri za Masisi ndetse na Walikare. Ku munsi w'ejo hiriwe urusaku rw'imbunda ndetse no mu gitondo. Makuru maze nkurura mu kanya gatoya nuko muri Walikare ahitwa za Buhimba haramukiye imirwano ikomeye cyane yongeye gusakiranya ingabo za leta ndetse n'ihoro rya M23, ariko bivuga yuko hafi iki gice cyose cyamaze kwigarurirwa n'uyu mutwe wa M23. Twihuse reka tugaruke mu Rwanda mbabwire ko abavandimwe babiri, umwe yashinje undi ashinjura Beatrice Munyenyezi uregwa ibyaha bya jenoside. Kuri uyu wa kabiri urukiko mu Rwanda rwakomeje kumva abatangabuhamya mu rubanza rwa Beatrice Munyenyezi. Mu bumviswe harimo abagore babiri b'abavandimwe, umwe ushinja uregwa uruhare muri jenoside, undi amushinjura ko nta ruhare yayigizemo. Ubumviswe bwa mbere muri abavandimwe yatanze ubuhamya bwe, ijwi rye ryahinduwe kandi atagaragara mu rukiko mu kumurindira umwirondoro. Yabwira urukiko ko ari ku mpamvu z'umutekano we, kuko ubuhamya yatanze mu rukiko rwa mbere ashinja Beatrice Munyenyezi bwamugizeho ingaruka. Urubanza rurimo kubera mu rugereko rw'urukiko rukuru i Nyanza Amajyepfo y'u Rwanda nyuma y'uko Munyenyezi ajuririye igihano cy'igifungo cya burundu yakatiwe umwaka ushize ahamijwe ibyaha bya jenoside ndetse no gusambanya abagore ku gahato mu mwaka w'1994. Beatrice Munyenyezi yoherejwe mu Rwanda na Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri 2021 ngo aburane ku byaha bya jenoside, ibyaha we ahakana. Uriya mutangabuhamya wumviswe bwa mbere muri bariya bavandimwe yavuze ko azi Munyenyezi
Munyenyezi kuri bariyeri yo ku cyahoze ari hoteli Ihuriro yari ya nyirabukwe ndetse nyirabukwe wa Munyenyezi ariwe Pauline Nyiramasuhuko wari minisitiri w'umuryango mu gihe cya jenoside mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane. Uyu mutangabuhamya yavuze ko yanyuze kuri iyo bariyeri atwawe na murumuna we umugabo wa mukuru we washakaga rero kumuhungisha ngo amujyane mu gihugu cy'u Burundi, ko yabonye rero Munyenyezi ngo bitaga komando yambaye imyenda ya gisirikare afite imbunda kandi yaka ibyangombwa. Abwira urukiko ngo Munyenyezi Beatrice yanyatse ibyangombwa sinabimuha kuko nta ndangamuntu nge nari mfite. Ati nk'uko BBC rero bitesha bamwe mu banyamakuru bari mu rukiko. Uyu yavuze ko nyuma kuri iyo bariyeri haje abanyeshuri abahungu n'abakobwa. Beatrice Munyenyezi agategeka ko abakobwa bajyanwa gusambanyirizwa ku gahato mu cyumba cyo hasi cya hoteli Ihuriro, naho abahungu bakajya kubica. Ubu mutangabuhamya yabwiye urukiko ko kwa mukuru we habaye ibyago abantu bagatabara barimo nyirabukwe wa Munyenyezi n'umugabo wa Munyenyezi ariwe Shalom naho bari, ariko ko Beatrice Munyenyezi atageze. Undi wumviswe ni umugore w'imyaka 68 watanze ubuhamya bwe imbonankubone mu rukiko, akaba ari na mukuru wari umaze gutanga ubuhamya bushinja Beatrice Munyenyezi. Yabwira urukiko ko uwo murumuna we yabaye iwe yihishe atwite inda nkuru kandi adasohoka kubera impungenge z'uko yashoboraga kwicwa. Avuga ko yamuhishe igihe cy'amezi agera kuri 3 akahavanwa n'inkotanyi ubwo zafataga ku gace. Yavuze ko uyu murumuna we ushinja Beatrice Munyenyezi yari yihishe iwe atigeze asohoka, bityo atumva uko yabonye ibyo ashinja uregwa. Yongeraho ko nawe ubwe atigeze abona Beatrice Munyenyezi mu bikorwa bya jenoside. Yavuze ko yamenye Beatrice Munyenyezi kuko yamutahiye ubukwe. Yagize ati umugabo wanjye yakoraga muri kaminuza y'u Rwanda ari naho Shalom naho bari umugabo wa Beatrice Munyenyezi yigaga. Ku byago ati byabaye iwe yabwiye urukiko ko mu kwezi kwa gatanu umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane yapfushije umwana ariko ashyingurwa n'abantu 4 gusa, ngo yanze gutabaza kugira ngo abantu batamenya ko ahishe abantu iwe. Avuguruza ibyavuzwe na murumuna we. Yavuze ko bamutabaye abo mu muryango wa Beatrice Munyenyezi yashatsemo batari barimo. Ubwo ubuhamya bw'abantu bombi bwatumye n'umucamanza abyibyirije afata icyemezo cyo kubahata ibibazo bombi icyarimwe. Ibi bituma rero urubanza rukomereza mu muhezo. Urubanza ruzakomeza kuwa 4 nk'uko amakuru akomeza kugenda abishimangira. Dusoreze amakuru yacu kuri iyi nkuru mbabwire ko Perezida wa Ukraine Volodymyr Zelensky yakiriye neza impinduka zitezwe gukorwa kuri gahunda y'amahoro itavugwaho rumwe igizwe n'ingingo ya 28 yo kurangiza intambara n'Uburusiya. Uko bigaragara inshuti za Ukraine z'Uburayi zatanze iyo gahunda ivuguruye nyuma yo kwanga ibice byayo byari bishyigikiye intego zo mu ntambara z'Uburusiya. Abinyujije ku rubuga nkoranyambaga rwa Telegram, Volodymyr Zelensky yanditse ati ubu rutonde rw'ibikenewe kugira ngo intambara irangire rushobora gushyirwa mu bikorwa. Ingingo nyinshi z'ukuri zashyizwe muri gahunda mu masaha ya kare kuri wa kabiri. Umuyobozi w'umujyi wa Kiev witwa Vitali Klitschko yatangaje ko igitero cy'ibisasu bya misile n'indege zitarimo abapilote drone z'Urusiya zacyashegeshe inyubako y'amacumbi mu murwa mukuru kikanahungabanya kandi amazi ndetse n'amashanyarazi. Minisiteri y'ingufu ya Ukraine nayo yemeje ko habaye igitero gikomeye cyane cy'umwanzi cyahurijwe hamwe ku bigo by'ingufu by'igihugu. Itangazo ry'iminisiteri rikomeza rivuga ko abashinzwe ingufu bazatangira gusuzuma ingaruka no gukora ibikorwa byo gusana mu gihe umutekano ubibemerera. Abategetsi b'Amerika muri Ukraine bahuriye Geneva mu Busuwisi ku cyumweru gishize baganira kuri gahunda y'amasezerano yateguwe n'abategetsi b'Amerika n'Uburusiya mu kwezi kwa 10. Gahunda yari yarateje impaka zikomeye Kiev no mu nshuti za Ukraine z'Uburayi. Abahagarariye Uburusiya ntibitabiriye inama yabereye mu Busuwisi. Ku wa mbere ubutegetsi wo mu biro bya Perezida w'Uburusiya Kremlin yagamaganye izi mpinduka avuga ko zitubaka na gato. Mu yandi makuru, umuvugizi w'ibiro bya Perezida wa Amerika White House Caroline Leavitt yashimangiye ko ubutegetsi bwa Trump butarimo kubogamira ku Burusiya mu bikorwa byo gushaka kurangiza intambara. Yongeye ati igitekerezo kivuga ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zitaganira ku buryo buhangana n'impande zombi ngo intambara irangire ni ikinyoma cyambaye ubusa. Leavitt Caroline yunzemo ko Perezida Donald Trump afite icyizere ko hashobora kuboneka gahunda yo kurangiza intambara. Nyuma y'inama y'i Geneve, Perezida Trump yanditse ku mbuga nkoranyambaga ko hashobora kuba hari ikintu cyiza kiri kuba, ariko yongera ati ntukabyemere ati kugeza ubibonye. I Geneva ibiganiro byatangiriye Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Marco Rubio akana ko gahunda y'ingingo 28 ishyigikiwe na Trump yanditswe n'ibiro bya Perezida w'Uburusiya, uko ibice byinshi cyane byayo byagaragaraga ko bihengamiye cyane ku Burusiya bumaze igihe kirekire busaba.
ku mugoroba wo kuwa mbere Zelensky yavuze ko iyo gahunda yahinduwe mu by'ukuri nibwo buryo bukwiye. Yongeyeho ati ibibazo bikomeye, ingingo zikomeye cyane, nzabiganira na Perezida Trump, gusa ntiyavuze igihe ibyo biganiro bizabera. Umutegetsi wo mu biro bya Zelensky yavuze ko gahunda igizwe n'ingingo 28 yari yanyerejwe mu itangazamakuru yo kuwa gatanu ushize itakiriho. Mu kiganiro yagiranye n'ikinyamakuru The Financial Times cyo mu Bwongereza, witwa Shari Christia, ni minisitiri wa mbere wungirije w'ububanyi n'amahanga wari mu biganiro byabagiye mu mpera y'icyumweru i Geneva, yavuze ko gahunda nshya igizwe n'ingingo 19 gusa, kandi ko bimwe mu bice bikomeye cyane bya politike birimo no gutanga ubutaka bizafatwaho umwanzuro n'abakuru b'ibihugu ubwabo. Minisitiri w'intebe w'Ubwongereza Keir Starmer yavuze ko kuri wa kabiri haba inama y'ibihugu by'Uburayi by'inshuti za Ukraine bihuriye mu ihuriro ry'abafite ubushake Coalition of the Willing, ikorwa hifashishijwe ikoranabuhanga yiga kuri ibi bishya byabaye i Moscow. Yuri Ushakov, umujyanama wa Kremlin ku bubanyi n'amahanga, yabwiye abanyamakuru ati gahunda y'Uburayi ukiyitereraho ijisho ntiyubaka na gato ndetse ntacyo itumariye. Mbere yaho kuwa mbere Zelensky yari yavuze ko ikibazo nyamukuru kigihari ari icyifuzo cya Putin cyo guhabwa uburenganzira ku butaka Uburusiya bwafashe. Amagambo ya Trump yumvikanishaga ko Ukraine ifite itariki ntarengwa 27 Ugushyingo no ku kwezi kwa 11 ngo ibe yamaze kwemera iyo gahunda, bitaba ibyo ikabura inkunga Amerika yateje impungenge Burayi kuwa gatanu, bituma rero ibiganiro hagati y'abategetsi bo muri Ukraine na Amerika byihutishwa. Ibitekerezo bivuguruza ibyo muri iyo gahunda, amakuru avuga ko byateguwe n'Ubwongereza, Ubufaransa n'Ubudage, byanavanyemo ko uturere twa Ukraine twigaruwe n'Uburusiya twemerwa nk'utw'Uburusiya, bizamura umubare w'ingabo Ukraine yemerewe rero kugira, ndetse bisiga umuryango ufunguye ku kuba Ukraine ishobora kwinjira umuryango wo gutabarana Uburayi na Amerika, OTAN cyangwa se NATO. Hanyuma rero Uburusiya bwakomeje gusaba ko Ukraine ikura ingabo zayo mu karere kose ka Donbas ko mu burasirazuba bwa Ukraine kagizwe n'uturere twa Donetsk na Luhansk, bunagenzura kandi umwibyimba wa Crimea n'ibice binini cyane by'utundi turere tubiri ari two kitwa Kherson ndetse na Zaporizhia. Abasirikare babarirwa mu bihumbi na za mirongo b'abasivili n'abasivili babarirwa mu bihumbi barishwe cyangwa se barakomereka, naho abantu babarirwa muri za miliyoni bataye ingo zabo barahunga kuva Urusiya butangiye igitero gisesuye kuri Ukraine. Ubu hashize rero imyaka igera kuri 4 uyu munsi wa none. Reka rero mbashimire cyane, mbifurize kumeza kugira